Tere päevast ka minu poolt. Olen Tallinna Tehnikaülikooli professor hoonete energiatõhususe ja sisekliimaga palju tegelenud ja igapäevaselt tegelen ka ligi nullenergia hoonete uurimisgruppi juhtimisega, mis siis on, ütleme, uute hoonete puhul üks selline huvitav tuleviku väljavaade. Nüüd minnes selle hoonete juurde, võib-olla need eelmised ettekanded läksid nagu otse oma asja juurde, aga oluline on näha ka suurt pilti. Kui me vaatame, palju siis Eestis energiat üldse kasutatakse, energia lõpptarbimine on selline 33-34 teravatt-tundi aastas, ta natuke kõigub loomulikult. Ja Eesti puhul hakkab silma see, et selline suur 50%, mis Euroopa puhul on 40%, langeb hoonefondile. Et meil on need proportsioonid natukene paigast ära ja see viitab siis hästi energiamahukale hoonefondile. No võib aru saada, et see hoonefond on suures osas soojustamata, ventileerimata. Ja teine oluline asi nüüd, Mari siin rääkis siis transportisektorist ja tööstus, need on peaaegu siis sama suured ja noh, need proportsioonid tänu sellele hoonete suurele osakaalule võrreldes Euroopa keskmisega on paigast ära läinud. Euroopa Liidu uuringud on ka välja toonud selle, et hoonefond on reeglina suurim ja majanduslikult kõige tasuvam säästupotentsiaali saavutamise koht. Ja seda me siis saime nüüd siin ENMAK-i raames ka esimest korda Eesti oludes arvutada, et kas see meil kehtib või ei kehti. Ja neid tulemusi on siin plaanis näidata. No veel kinnituseks, et globaalselt tõesti see kõige suurem tulp on hoonete kohal. Transport siin ka väga märkimisväärne või energiatootmine, aga nad on paar korda siis suurem potentsiaal hoonetes. Ja väga väikese rahaga suurt energia ja emissioonide kokkuhoidu on võimalik saada. Aga seda me siis arutasime nüüd Eesti oludesse. Ja ma nüüd etteruttavalt ütlengi neid uuringu tulemusi, et kõigepealt me kammisime läbi Eesti hoonefondi ja arvutasime selliseid terviklikku rekonstrueerimise pakette, mida ma ka mõnele hoonel näitan ja sealt me saime selliseid numbreid, et mis see säästutehniline potentsiaal on ja kui see arvutus oli tehtud, siis me hakkasime samamoodi senaariumi arvutusi tegema, et vaatama, et kui teha seda, kui teha teist, kuidas siis 20 aasta jooksul läheb. No hoonefondi tehniline energiasäästupotentsiaal oli üli suur. Kui see oli kuskil 33 teravaid tundi, siin on 9,3 on säästupotentsiaali, ehk cirka 1/3 Eesti lõpptarbest. Samas elektrienergias säästupotentsiaali praktiliselt ei ole. Kui neid hooneid paremaks teha, siis nendes ehitatakse välja ventilatsioon, kasutatakse palju soojuspumpasid ja selle tõttu see elektrienergia kasutus mõnikord on natuke kokkuhoidu, mõnikord läheb ta suuremaks, laias laastus ei muutu. Ja nende numbrite põhjal muidugi põhiküsimus ongi, et kui kiiresti ja missuguse tasuvusega on siis võimalik seda potentsiaali realiseerida ja selleks neid senaariumeid sai arvutatud. Üldiselt meie lähtekohtadest soojustamata ventileerimata hoonefond, siis ka põhjalikud paketid olid pikas perspektiivis olid tasuvad. Nüüdisväärtus siin räägime 20 aastasest elutsükli arvutusest, aga muidugi siis optimaalsed eristuvad, kui neid arvutada. Ja eriti kui rääkida elamutes, siis seda säästupotentsiaali ei ole võimalik realiseerida ilma, et riik annaks selleks toetusi ja kehtestaks täpseid tehnilisi tingimusi, kuidas neid hooned oleks vaja rekonstrueerida. Ja muidugi võib ka hoonete puhul kehtib üldist ka see, et ükskõik, mis sa teed, kui sa hästi teed, ikka siis elu ja töö kvaliteet sellest paraneb, et selles suhtes sobib hästi ka
poliitilistel otsustajatel, et siin mõjutatakse praktiliselt kogu elanikkonda nende otsustega. No nüüd, kui võtta kokku need hoonete arvutused ja tervikliku rekonstrueerimise paketid, mis siis arvutati väikeelamutele, korterelamutele, büroohoonetele, koolimajadele, kaubandus- ja teenindushoonetele ja tööstushoonetele ilma protsessita. Igal ühel on siis oma graafik, näiteks see graafik on siin kaubandus- ja teenindushooned ja siin teile peal me näeme paketi maksumust. Esimene punkt on, kus me ei tee mitte midagi, 20 aastat maksame energiaarveid ja diskonteerime selle energiakulu nüüdisväärtuseks. Saame mingisuguse sellise nüüdisväärtuse, näiteks selle hoone puhul väga väikese investeeringuga me suudame energiakasutust nii palju vähendada, et see 20 aasta nüüdisväärtus järsult kukub. No selliste hoonete omanikud on sattunud kullasoone otsa ja see on nüüd ka suhteliselt spetsiifiline hoone tüüp nagu kaubandus- ja teenindushooned ja seal tõesti need paketid on majanduslikult tasuvad ja vabaturu tingimustes neid tõesti ka tehakse. No kui me vaatame näiteks nüüd väikemajasid, vanad väikemajad on see roheline graafik, siin on siis, kui me mitte midagi ei tee, oleme selle koha peal, teeme sellise ligi 200 eurot ruudu peale tervikliku rekonstrueerimise, siis suudame nüüdisväärtust langetada, teeme natuke rohkem, oleme endiselt tunduvalt paremas olukorras kui algolukord ja nii ta tavapärastes hoonetes ka kipub minema, et kuskil läbivalt 200 eurot ruutmeetri peale on sellise tervikliku renoveerimispaketti maksumus. Ja stsenaariumite valik oli siis selline, et kui meil on esimene mittesekkuv stsenaarium, siis seal ikkagi mingid toetused, nagu siiamaani on KredExi toetus korterelamutele jääb ja sellega nõutakse siiski mingil tasemel rekonstrueerimist, mida võib kutsuda terviklikuks. Ja need olid siis meil nagu esimesed paketid, kõige kergemad paketid nüüd nende punaste punktidega märgitud, mis on arvutatud, on võetud siis mittesekkuvasse stsenaariumisse. Ja kui me teeme rohkem ja paremini, siis me võtsime ka natukene tõsisemaid pakette, ehk siis ühe punkti võrra edasi, et kui on tõsisem stsenaarium, siis me eeldame, et ka sellele kaubanduskeskuse omanikule teavitusega on võimalik öelda, et kuule, kui sa nüüd natukene rohkem teed või äkki ta saab energiaauditi tasuta ja see näitab häid tulemusi, et äkki siis ta ka natukene rohkem teeb, kui see on talle selgelt nagu tasuv, et ta ei tee seda kõige lihtsamat ja kõige väiksemat investeeringut, vaid läheb natukene kaugemale. Ja muidugi siis elamutes endiselt me püsime tasuvates variantides, et peale rekonstrueerimist, siis 20 aasta ka see igal juhul tasub ennast ära, nüüdisväärtus jääb väiksemaks võrreldes sellega, mis on algolukord ja nii on ta ka teiste hoonete puhul. Ja need paketid on nüüd võetud stsenaariumi arvutuse algandmeteks. Nende maksumused, energiakasutused ja näitlikult nüüd kahele hoonetüübile, et kuidas need tulemused saadi. Näiteks korterelamutes oli valitud 4 tüüphooned vastavalt nende ruutmeetritele ja korruselisusele, kuidas nad Eesti korterelamu hoonefondis paiknevad, et nad oleks esindavad. Siis on, nendes on mõõdetud energiakasutust ja hoonete simulatsioonimudelid on kalibreeritud vastavalt sellele. Edasi on tehtud energiaarvutus standardkasutusel, mis tähendab ka sisekliima tagamist. Ja siis on arvutatud neid mitmel tasemel rekonstrueerimise pakette ja muidugi samaaegselt on tehtud ehitusmaksumuse arvutus. Nii et see on päris selline tõsine töö, mis siin on tulnud läbi teha. Nüüd korterelamute puhul oli olemasolev olukord, läks energiamärgise F-klassi tasemele ja seal oli juba võetud arvesse, et otsaseinad on natuke lisasoojustatud, osa aknaid on vahetatud, suurt midagi muud tehtud ei ole. Ja kui me läheme minimaalse tervikliku rekonstrueerimise juurde, ehk siis esimese arvutuspaketi juurde, siis te näete, et see
majale pannakse tellingud ümber, hakkab üks suur remont pihta, soojustatakse ära, aknad vahetatakse ja ka midagi tehakse siin ventilatsiooni ja küttesüsteemiga. Nii et ühesõnaga juba see esimene pakett on selline, et see on tõsine ehitushange ja kõige oma muidugi nende häiretega ja selline tõsine ehitusobjekt sellest tuleb. Ja üldiselt nüüd need järgnevad paketid seda renoveerimise protsessi või teostust ei mõjuta, seal tehakse lihtsalt natukene kvaliteetsemaid lahendusi, aga samamoodi see maja on tellingutes, et kas siis siin ei tehta katuskorda, järgmises paketis tehakse ka katuskorda ja ventilatsioon tehakse paremini korda, et need vahed on nagu suhteliselt väikesed, võrreldes nüüd selle tegemisega, et kui teha üks kord ja korralikult, siis noh, muidugi on loomulik, et tasub juba kõik siis ühe korraga teha. Aga see oli meil, läks siis sisse, E-tasemel läks siis sisse nagu esimese selle mitte sekkuvad stsenaariumi paketina ja järgmistes siis valiti juba paremates stsenaariumite paketid. No siin me näeme, et see tuli juurde katusesoojustus ja keldrilae ja aknaid tõsteti natukene välja poole ja paigaldati väljatõmbeõhu soojuspump ja või siis tuli uus kahetorusüsteem küttele. Tegelikult suhteliselt väikesed muutused võrreldes selle eelmisega, aga natukene parema kvaliteediga lahendused, nii et see energiamärgise klass siis ka ühe võrra sellest paranes ja jõudsime juba siis D-klassini. Ja kui teha veel natukene paremini, siis sai C-klassi kätte, ehk siin tuli soojustagastusega, kas korteripõhine või majapõhine ventilatsiooni agregaat kõige suurema muudatusena, mõned väiksemad muudatused selle juurde. Ja arvutasime ka sellist, et mis on tehnilist võimalik, et tulla madalenergiatasemeni olemasolevas korterelamus, kuid seda siis kuskid stsenaariumites enam ei kasutatud, siin on juba selgelt üle investeeritud, et see ei tasu ennast ära. Ja samamoodi nüüd näide siin büroohoonetes, siin oli kaks büroohoonet, mida tüüp büroohoonet, mida me kasutasime arvutuste tegemiseks ja ka nende paketid olid vastavad, et juba esimene pakett tähendas maja karbi soojustamist, katuse lisasoojustamist, akende vahetamist ja uue ventilatsioonisüsteemi välja ehitamist ja järgmistes pakettides natukene parema kvaliteediga lahendused. Ja nüüd vaadata, et kuidas need lahendused mõjutavad energiakasutust, siin me jällegi näeme nüüd paketi maksumus sellel teljel ja tarnitud energia, ehk siis palju soojust ja palju elektrit peab majasse ostma peale renoveerimist, on sellel teljel näha. Nüüd sinise joonega on näidatud korterelamu soojus, siin on kõigepealt näha, et altpunkt on see, mis on hoonefondi keskmine, aga nüüd see tüüp maja standard kasutusel, sinna panime ventilatsiooni juurde, et sisekliimat tagada, siis soojust läks natuke rohkem, samas elektrit läks natuke vähem, kuna selline hoonefondi keskmine korterelamu, seal on ka natuke elekterkütet sees ja meie muidugi arvutame sellist, nagu nad siin olid, need Mustamäe majad, seal elekterkütet ei ole, et seal tuli siis elekter natuke alla ja siit siis tuli esimene pakett, teine pakett, kolmas ja neljas. Ja niimoodi me näeme, et see soojus lausa kordades kukub, aga elektriga meil on üldiselt raskusi, see kas natuke tõuseb, võib ka natukene kukkuda, aga kipub jääma sellele algtasemele väga lähedale. Ja büroohoonete puhul me nägime seda, et siin juba esimese paketiga kordadesse soojus alla tuli, kuna siin oli see lisasoojustus ja soojustagastus ja ventilatsioon välja ehitatud. Ja need järgnevad paketid olid väga väikese erinevusega, ehk see on selline rohkem nagu peen häälestamine, et siis valida, et mis pakett siit see parim on, ega suurt vahet ei ole, kas sa valid selle või selle. Ja siin on ka näha see, et see elekter siis natukene võib langeda, nii et siin on väikesed mänguruumid, aga muidugi on ka näha, et see paketi maksumus on, nad on ka väga üksteise lähedal. Ja niimoodi sai läbi käidud kõik hoonetüübid, nii et enam vähem Eesti hoonefond sai läbi kammitud. Me teame, kuhu ja kui palju seda energiat läheb.
Nüüd veel vastus sellele küsimusele, et miks me lähtume terviklikust rekonstrueerimisest, miks peab tegema ükskord ja korralikult. Ja see vastus tuleb läbi tervelt elatud eluaastate kaotuse, mis on õnneks Euroopa tasemel hästi uuritud ja Eesti särab siin ühe punase laternana. Meil on see siis selline 4900 taalit ehk siis kaotatud eluaastat miljoni elaniku kohta aastas, mis on siin suhteliselt eesrinnas Euroopa riikide hulgas ja kui see arvutada ümber rahalisse väärtusse, saame 186 miljonit eurot aastas Eesti riik igal aastal siis puuduliku sisekliima tõttu kaotab. Nii et energiasääst sisekliima arvelt oleks katastroofiliste tagajärgedega ja kõik, mis me teeme, peab olemasolevat olukorda parandama. See on numbritega väga lihtsalt tõestatav ja suhteliselt muidugi ka iseenesest mõistetav. No nüüd, kui me räägime senaariumites 20 aastat, see ei ole mitte ainult rekonstrueerimine. Me ehitame palju juurde, 20 aastaga me ehitame ligikaudu sama palju juurde, kui praegust hoonefondi on, mitte päris nii palju, aga mastaabid on enam-vähem samad ja see tähendab, et tuleb ka uusi hooneid hästi energiatõhusalt ehitada ja nende puhul me siis räägime sellest A-energiaklassist ehk ligi nullenergia hoonetest ja senaariumite vaheline erinevus oli ainult selles, millal seda rakendata keskmises senaariumis vastavalt Euroopa Liidu tähtajal aastas 2021 ja kui oli see mittesekkuv senaarium, kus riik on laisk ja rakendamine ilineb, siis ta rakendati 5 aastat hiljem ja teadmiste põhises senaariumis juba rakendati 5 aastat varem. Et see oli ainukene muudatus uute hoonete osas. Ehitusmahud igas senaariumis on vajaduspõhised ja need olid konstantsed, mingeid erinevusi ei olnud. Ja nüüd tõesti uute hoonete puhul me näeme seda, et nendes siis tänu ligi nullenergia hoonetele on võimalik kokku hoida ka elektrit. Et siin me saime ka selliseid arvestavaid elektrisäästunumbreid. No soojust enam nad väga palju tõesti kokku hoia, et peamine soojuse kokkuhoid tuleb olemasolevast hoonefondist. Nüüd tulles nende senaariumite juurde, mis on iseenesest keerulised, nendes on palju meetmeid. Aga kõigepealt me kaasasime mitte ainult siis elamud, vaid kogu Eesti hoonefondi ja muidugi nende mitte elamute puhul põhireeglina seal mingisuguseid rahalisi toetusi ei olnud, kuid nad olid nendesse arvutustesse kaasatud. Mingid väiksed teavitamise meetmed, oskusteadme loomise meetmed ja seda tüüpi meetmed nende puhul muidugi on. Ja oluline on see, et nad on arvutustes sees, et me näeme tervikpilti. Ja reeglina nad siis vabaturu olukorra järgi lähevad ja muidugi ehitusregulatsiooni järgi. Ja põhitegevused, mis on kaasatud, on kui palju siis ja mida rekonstrueerida, mis tasemel uus ehitus teha, missugused on planeeringud ja missugune on avaliku sektori eeskuju. 4 põhiliskategooriat, mis on kõigis 3 senaariumis sama erinevused nende vahelistes rõhuasetustes ja mahtudes. Ja senaariumite nimetused on mittesekkuv ja mittesekkuv senaarium, seal siis lähtutakse sellest, et küll turumajandus teeb ise asjad korda ja riigi poolse panustamise vajalikust ei ole ja noh, leitakse, et kui riigil mingi ressurss on, siis see tuleb kuhugile mujale panna, aga mitte seda nagu hoonetesse panustada. Ja muidugi, kuna me juhtume olema Euroopa Liidu liige ja meil on need kõik 2020 eesmärgid ja ligi nullenergia hooned ja muud energiatõhususdirektiivid kaela peal, siis neid ka sellest senaariumis ikkagi tuleb täita, kuna me Euroopa Liidust ilmselt välja astuma ei hakka, aga siis neid saab täita ka selliselt, et me püüame teha natuke vähem ja natukene
edasi lükata ja pigem nagu vaidleme Brüsseliga, et kas midagi peab tegema või ei pea tegema selle asemel, et asi ära teha. Et siin on võetud siis selline üsna karm reaalsus arvesse. No minimaalselt sekkuv selle stsenaariumi eesmärk oli siis võtta arvesse need Eesti napid ressursid, mis meil on kasutada ja püüda neid siis kõige majanduslikumalt efektiivsemalt panustada, nii et me saaksime võimalikult hea elukeskkonna paranemise ja ka siis energia kokkuhoiu. Ja selles stsenaariumis muidugi siis tunnustatakse seda soojustamata ja ventileerimata hoonefondi kaasajastamise vajadust kui Eesti ehitatud keskkonna suurimat valupunkti ja sellega siis nende piiratud ressurssidega hakatakse tõsiselt tegelema. Ja teadmiste põhiselt riskiv on siis selline, et seal investeeritakse selgelt rohkem kui tagasi tuleb ja võetakse riski ja majandusliku kasu tahetakse saada energiatõhususse panustamisest ja muidugi sellest, et me saavutame kõrgetasemise elukeskkonna, elukvaliteet paraneb ja seda majanduslikult saab siis põhjendada sellega, et kinnisvara väärtus tõuseb, ehk meil on parem ehitatud keskkond, tööhõive tõuseb, peaks ka eksport lisanduma ja üleüldse majandus, see peaks majandust stimuleerima. Aga see on selgelt nagu riski piiril ja stsenaariumi arvutused siis näitavad, et kas see raha lõpuks tuleb riigile tagasi või ei tule. Et siin tehti selliseid küllaltki optimistlikke eeldusi. Ja praktiliselt kogu energiatõhusust reguleeriv arsenal, meetmete arsenal võeti kasutusele, mis võtta on. Nüüd ma jõuan neid meetmeid väga üksikasjalikult läbi käia, aga näidetana, et mida see mitte sekkuv stsenaarium teeb, et siin on minimaalse mahuga toetused, et täita hoonete energiatõhusust direktiivi nõudeid, et KredEx neid endiselt peab väljastama, peab ka regulatsioon olema miinimumnõuetega ja nüüd planeeringute osas põhimõtteliselt ei tehta mitte midagi. 2030 üldplaneeringu soovitused on olemas, aga kui need aktiivselt ei rakendata, siis praktikas ka mingit muudatust ei toimu. Ehk ehitatakse, kuhu juhtub ja mida juhtub endiselt edasi. Ja siis leitakse siin ka viisid, et kuidas jätta 3% keskvalitsuste hoonetest rekonstrueerimata, mida direktiiv nõuab, aga siis saab öelda, et need kuuluvad RKAS-ile ja ilmselt nad direktiivi nõude alla ei lähe ja saab vähemalt Brüsseliga selle üle vaielda. Ja siis koostame ka mõned infomaterjalid ja siis on ilmselt juba päris palju tehtud. No mis selles stsenaariumisi tulemusel juhtub, see on ka siin kirjas, see on üsna karm reaalsus. Räägime ehitusvigadest, räägime Euroopa Liidu sanktsioonidest, räägime puuduliku sisekliima majanduslikust kahjust, et see on eriti tuntav ja muidugi ka väikesest maksutulust ja pea olematust energiasäästust ja sellele stsenaariumile oli veel iseloomulik see, et hoonefondi energiakasutus läks järjest ülespoole, mitte ei pöördunud langusse, kuna me kogu aeg ehitame uusi hooneid juurde ja rekonstrueerimine oli väga kehva selles stsenaariumis. Nüüd kõigile stsenaariumitele hindasime otseseid mõjusid ja välismõjusid. Ehk otsene mõju on see, et kui riik annab toetus, siis riigile laekub ka maksutulu ja see sai arvestatud ainult siis ehitusobjekti pealt, kui need ehitusi tehakse, et palju seda maksutulu tuleb. Selline konservatiivne hinnang, et umbes 27% ehitushanke maksumusest laekub riigile maksudena tagasi. Ja muidugi tekib tööhõive muutus, et 1 000 000 eurot ehitushanget annab objektil tööd 12,8 inimesele 9 aastaks. Ja muidugi siis tekib energiasääst, mis on kokkuhoid hoone omanikule, see on välja arvutatud. Välismõjudest arvutasime, palju tõuseb kinnisvara väärtuse tõus, ehk siin on need numbrid, kui terviklikult rekonstrueeritakse, palju on võimalik vähendada sisekliima koondtervise mõju. Samas need on seda tüüpi numbrid, et neid ei saanud sinna majandusmõjude mudelisse sisestada, et need on lihtsalt on teadaolevad välismõjud
mida siis otseselt ei saa näiteks sisemajanduse kogutoodanguga mingil moel mõõta. Ja muidugi samamoodi on hoonetele tehtud see majandusmõjude analüüs, mis tuleb siin hilisemas ettekandes. Nüüd ma näitan selle senaariumite arvutuse loogika, selle mitte sekkuva senaariumi puhul. Näiteks siin eeldatakse, et 20 aasta jooksul rekonstrueeritakse 15% korterelamutest, riik annab 3,47 miljonit eurot aastas toetust ja energiasääst on 0,88 eurot aastas ja midagi ka siis gigavatt-tundides. Ja palju muud siin ei tehta, tehakse turumajanduslikult, väikeelamud näitavad siin miinusmärgiga energiasäästu, ehk seal energiakasutus järjest suureneb, mitteelamutes natukene väheneb, numbrid on hästi väikesed, maksutulu midagi ikkagi ehitushangetest laekub. Ja kui see kõik kokku lüüa, siis me näeme, et riik on panustanud 3,57 miljonit eurot aastas ja riik on saanud otsest maksutulu, ongi siin saavutanud siis 13,99 miljonit eurot aastas. Muud säästud tulud kokku tuleb selline 13,3 ja energiakasutus ei ole mitte vähenenud, mis oli ootus, vaid on hoopis suurenenud, ehk miinusmärgiga sääst selles senaariumi puhul. Ja nüüd, kui me läheme minimaalselt sekkuvat senaariumi juurde, siis siin eeldati, et rekonstrueeritakse paremal tasemel, riik annab korralikumad toetused ja mahud on 20% väikeelamutes 20 aasta jooksul, 30% korterelamutes 20 aasta jooksul ja riik paneb ka siis korralike 25%-lisi toetusi nendesse. Uute hoonete puhul jätkub regulatsioon miinimumnõuetega ja luuakse ka oskusteave, mis tagab nende ligi nullenergia hoonete ehitamise ja ligi nullenergia hooneid hakatakse plaanipäraselt ehitama vastavalt Euroopa Liidu tähtajale. Ja nüüd planeeringute pool siin juba mõningast säästu saavutatakse, aga see oli kvantifitseeritud Mari ettekandes transportisektori all. Ja nüüd ka see 3% keskvalitsuse hoonetest ikkagi püütakse rekonstrueerida, et täita direktiivi nõudeid ja siin on üht-teist avaliku sektori ligi nullenergia hoonete pilootprojektid ja luuakse oskusteavet ja on teavitust. Ja avalik sektor püüab eeskuju näidata, nagu ta seda peaks näitama. Nii et see on juba selline igati mõistlik senaarium ja nüüd erinevus selle kõige tugevama senaariumiga. Ma näitan siin veel kiiresti selle lõpptulemuse, et siin on riik on pannud aastas sisse 40,5 miljonit ja riik on saanud otses maksutulu 45 miljonit, ehk ikkagi seda otses maksutulu on ka selles senaariumi puhul rohkem ja kui nüüd võtta siin arvesse kinnisvara väärtus energia kokkuhoid, siis seda aastas tuleb tulusid lausa peaaegu 110 miljonit ja on ka arvestatav energiasääst. Nüüd teadmistepõhiselt riskiv senaarium, see teeb kõike rohkem, põhimõtteliselt rekonstrueeritakse samade lahendustega, aga mahud on suuremad, vastavalt siis riik peab ka rohkem toetust andma, ligi nulli nõudeid rakendati kiirendatult ja üht-teist tehakse ka planeeringute vallas, et siin püütakse nüüd tiheasutusalade tihendamist, ehk siis rööbastranspordi lähedusse ehitada ja suunata seda, kuhu siis elamuid ja muid hooneid ehitatakse ja väärtustatakse maad detailplaneeringuga, ehk kui sa ehita sinna, kuhu oleks optimaalne, siis su käes küsitakse mingisugust infratasu ja loomulikult see siis suunab seda ehitus sinna, kuhu ta peaks minema. Ehitatakse näiteks energiasäästliku üürielamu fondi ja tehakse muid avaliku sektori meetmeid. Ja siin on see risk siis umbes 40 miljonit eurot aastas, mida riik panustab rohkem, kui ta otsest maksutulu saab. Ja see on siis ka näha, et riik on pannud 126 miljonit ja maksutulust on tulnud selline 89 miljonit tagasi.
Nüüd, kui vaadata energiasäästu, siis nende stsenaariumite puhul me näeme seda, et kõige suuremad säästunumbrid tulevad korterelamute puhul. Siin on nad siis kolmes stsenaariumis. 35% oli toetus ja mahud olid suuremad, nii et siit kolmandas stsenaariumis tuleb juba tugev kokkuhoid. Samamoodi tuleb seda väikeelamutest, kui esimene stsenaarium oli miinuses, siis kaks ülejäänut annavad kõva säästu. Tuleb ka ligi nullenergia hoonetest arvestatavad säästu, aga siis tuleb arvestada seda, et me ehitame uut hoonefondi ja selle tõttu energiakasutus lisandub, ehk see on siis miinusmärgiga ja esimene stsenaarium oli miinuses, aga teised stsenaariumid andsid tuntava energiasäästu aastas. Ja hoonefondi energiakasutus järgmise 20 aasta jooksul läks siis niimoodi, et need ülemised jooned näitavad siin, kuidas soojusenergiaga läheb. Näiteks kolmas stsenaarium on siin roheline, ülemine joon on sellega, kui uus ehitus on sees, ehk see on terviklik number, ja alumine joon siis, kui uus ehitust ei ole arvesse võetud, et siin on selline ligi 27% soojusenergiat kokku hoitud. Elektrienergia puhul me näeme seda, et kui me vaatame ilma uus ehituseta, siis me hoiame kokku küll, aga koos uus ehitusega elektrienergia kasutus ikkagi läheb ülespoole, seda ei ole võimalik vältida. Ja liites need numbrid kokku, me näeme, et esimene stsenaarium 20 aasta jooksul hoidis kokku miinus 0,9 ehk 0,9 energiakasutus lisandus ja teised kaks stsenaariumit hoidsid juba korralikult kokku 8% ja 18% ja vastavalt siis energiakasutused tulid alla ja siin on nad toodud keraldi soojusele ja elektrile. Nüüd neid koondtulemusi veel vaadata, siis neid saab muidugi väga mitut moodi arvutada. Aga üks on see, et paljud stsenaariumid maksavad, et palju siis riik peab sisse panema, palju erasektor paneb sisse ja palju see on kokku. Ja mis on tulud? Näeme, et siin mida rohkem riik paneb sisse, seda rohkem riik saab ka tulusid suures osas otsesest maksutulust ja muidugi erasektor saab tulusid energiakokkuhoiust. Otsene tööhõive lisaldub kuni üle 4000 töökoha ehitusobjektide peal ja siin on vastavad säästuprotsendid. Ja huvitav on siis vaadata ka see, et kui palju see lugu 20 aasta peale maksma läheb, kui kogu maksumus välja arvutada. Nendes numbrites on ka uus ehitus sees ja selle tõttu me räägime siin suurusjärgud 19 miljardit 20 aasta jooksul või siin 23 miljardit. Ja nüüd, kui me arvestame energiasäästu maha nendest numbritest ning arvestame maha ka selle otsese maksutulu laekumise, siis üllataval kombel see kõige tõsisem stsenaarium on 20 aasta kokkuvõttes kõige väiksema koondmaksumusega. Ehk siin on 19,7 miljardit ja siia lõppu jääb 19,1 miljardit. Aga need on siis tõesti arvestatud nii, et kõik on 2010 hindadega tehtud ja kõiges sisaldub ka käibemaks. Nii et see asi kokku tõmmata, esiteks me nüüd teame väga täpselt, et kuidas siis tuleb rekonstrueerida ja kuidas uusi hooneid ehitada. See on selge, et tuleb teha terviklikult, terviklik rekonstrueerimine on majanduslikult tasum, rahvamajanduslikult mõeldes, makroökonoomiliselt mõeldes, aga elamutes see ei käivitu ilma riigi toetusteta ja arvutused näitavad seda, et elamute puhul vaba turg ei taga energiatõhususe majanduslikult tasuvat parandamist, kuna kiputakse tegema ikka jupi kaupa neid remonte ja sellisel viisil ei ole võimalik tagada ei energiasäästu ega sisekliimat. Ja see mittesekkuv stsenaarium ei suutnud hoonefondi energiakasutust langusse pöörata ja kogu maksumus oli kõige kallim 20 aasta jooksul.
Selge on siis see, et rekonstrueerimine peab olema terviklik ja selle all me mõtleme seda, et me saavutame nii energiasäästu, hoonete pikaealisuse kui ka hea hoonete sisekliima ja loomulikult see ei tohi tulla sisekliima arvelt. Ja elamutes seda on võimalik kontrollida ainult läbi toetuste tehniliste tingimuste, tuleb toetada riiklikult ja nõuda rangete tingimuste täitmist, ehk siis rekonstrueeri üks kord ja korralikult. Ja uusehituses ligi nullenergiahoonetele ei ole alternatiivi ja need suudavad hoida kokku ka elektrienergiat. Mõjud muudele sektoritele, selge, et me peame hooneid ja soojamajanduste kaugkütet vaatama suures pildis koos ja kaugküte otsuseid ei saa teha lahus hoonetest ja vastupidi. Ja teine oluline tulemus on see, et elektrikokkuhoiu võimalused on väga piiratud, ehk siis see on ülioluline, et ka elektritootmine tulevikus muutub rohelisemaks. Et ainult selle tarbimise kokkuhoiuga me siin head lahendust ei saa. Nüüd senaariumite võrdluse kohta võib tuua järgmised järeldused, et seda mitte sekkuvat võiks nimetada nagu katastroofiliseks. Hoonefondi energiakasutus mitte ei vähenenud, vaid suurenes. Energiakulude kasv oli 0,9 miljardit, kui oleks võimalik kokku hoida 2,4 miljardit ja 20 aasta kogumaksumused oli ta kõige kallim. Ja lisaks oli natuke selline haiged majad, haiged inimesed senaarium ka. Minimaalsed sekkuv ja teadmiste põhine, need olid sellised hästi võrreldavad, kummalgil omad argumendid pöörasid hoonefondi energiakasutuse langusse, muidugi erineva protsendiga ja mobiliseerisid erasektori väga suuri investeeringuid. Jällegi see minimaalselt sekkuv natuke tagasihoidlikumalt neid mobiliseeris ja teadmiste põhine seal juba mobiliseeris väga palju. Ja võib-olla see minimaalselt sekkuv stsenaarium, see võiks olla just sellise lühikeses perspektiivis mõtleva maksumaksja eelistus, kuna seal iga-aastane otsene maksutulu laekumine oli suurem kui riigipoolsed toetused kokku, aga teadmiste põhine stsenaarium, see andis siis 20 aasta jooksul kõige parema tulemuse ja siin on muidugi see koht, kus peaks riigimehelikult mõtlema. Ja tuleb öelda ka seda, et meie fantaasialend oli natuke madal, me ei suutnud teha sellist hoonete stsenaariumit, mis oleks olnud selgelt utoopiline ja majanduslikult mitte tasuv. Tänan!